ʻEletā ʻa e Pasifiki he Metotisi ʻo Nuʻu Sila ni, Kau Siosifa Kole, mau fakamālō lahi atu. Hangē ko e lotu kuo fai ʻe he faifekau mālōlō, ʻa e koloa pea mo e tāpuaki, fai ʻa hono fakamanatua e taʻu 153 ʻo e Kolisi Ko Tupou. Mau fakamālō atu, mālō e kai lelei mo e taimi naʻe fai ai ʻe he kōmiti ʻo e vaʻa loto, ke meʻa mai ʻa hono tuku homau koloa, mau fakamālō atu. Ko e tau pē mo e ʻEiki, ke kei foaki ivi atu maʻau, ko e ngaahi fatongia ʻo e ACC, ʻa mai fua ko ē. Ke ko e puke faingamālie ko ē, ke fakamālō lahi atu ki he faifekau ʻa e Potungāue, mālō e meʻa mai, kaungā kau fakataha ʻi he fakalangilangi ʻo e ʻaho ko eni. Ke faifekau mālōlō, ke kiʻi au sa, ka mai kau faifekau kotoa pē, ʻo lava mai ke tau kau ʻi he nonga pē ke Palesiteni, Mafua Lolohea, ka mai kau taha tutuku, fiefia ke fakafofonga pē loto fale ʻo Vaʻa Loto, mau talitali fiefia kimoutolu, mo meʻa mai ki ʻapi mo ia fiefia, ke fakakakato ai ʻetau lotu fakafetaʻi ʻetau 153. Ko e fakamālō atu foki ki he kau setuata lahi kae ʻumaʻā e kau hiva, fai hiva kae ʻumaʻā e hiva Siasi ʻo Oneanga, ke mou tali lelei ka mou meʻa mai tataki ʻa e fatongia. ʻA ia pē foki kau laini fotofili, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku kotoa pē, ko e fafine, pea pehē foki e ngaahi ʻapiʻapi kehekehe kotoa pē, kau kolisi tutuku, mou meʻa mai, ke tau kaungā kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Ko e fakahoko pē ki he kau kolisi tutuku, ko e kāhili eni ʻoku hoko atu e fakataha e kautaha tutuku. ʻA, ko kimoutolu ʻoku ʻikai ke tau kau he fakataha e kolisi tutuku, ʻatā pē ʻa holo, kimoutolu fie lava ki he kumeti kava, ʻatā pē mo ia ki holo, tau talitali ai pea ke lava e fatongia Palesiteni kae ʻumaʻā e Sekelitali, ʻi he fakataha ʻamanaki ke fai, ka hili ʻo ia fakaafeʻi kotoa kimoutolu, talitali lelei kimoutolu ʻe he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Vaʻa Loto, ʻo Oli Metusela,